Salom, man kam perpulungen ni Tuhan i ja pa pe kam ringan. Sikataken bujur man Dibata i bas kesempaten si iberekenNa man banta lako ngikuti Pekan Keluarga GBKP i bas tahun 2021 enda. Kita ibabai ku bas tema umum, jabu si mehuli. Mari dage sipesikap ukurta guna mengketi pekan keluarganta i tengah-tengah jabu-jabunta sekalak-sekalak. Mari sibenaken. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nepa doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si jadi palas jabu kalak si erkiniteken, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani ras engkawali kegeluhen jabu, perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Tetaplah ertoto kerna kami. Tek kami maka bersih pusuh peraten kami, sebab lalap nge kami ersura-sura ndalanken si mehuli. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 412, siendeken kari bait si pemena ras si peteluken. Bas toto kuendesken geluhku, O Tuhan si njayam kegeluhen, begiken min pingko-pingkoku, Tuhan, latih berat baban kegeluhenku. Malem tuhu adi kuendesken, lidah perdalanen kegeluhen, sebab Kam si negu-negu anakNdu, si tetap setia ernalem bandu. Kata Dibata si jadi ogen si pemena man banta i bas berngi enda ibuat i bas Daniel 1 ayat 8 seh 17. Bagenda katana, "Enggo itetapken Daniel i bas ukurna maka la ia nggit ngelanggar aturen agamana, aminna pe man bana isikapken pangan ras inemen lau anggur i bas istana. E maka ipindona penampat man Aspenas, janah bekas jujuren Dibata, melias ras mesayang kal Aspenas man Daniel. Tapi amin bage pe, erkiteken mbiar Aspenas kempak raja, ikatakenna man Daniel nina, 'Enggo itetapken raja kai si man pangan ras inemenndu, janah adi la pagi mbestang dagingndu bagi anak perana si deban, tentu ibunuh raja aku erkiteken kam.' E maka ijumpai Daniel penjaga si enggo isuruh Aspenas ngurus Daniel ras temanna si telu kalak nari. Nina Daniel man penjaga e, 'Pepayolah kami i bas 10 wari enda. Bereken gule-gulen saja pangan kami, dingen lau saja inemen kami. Kenca bage, pepayo, apai si mbestangna, kami ntah anak perana si man pangan si isikapken i bas istana e. Jenari bahanlah keputusenndu rikutken pengidahndu kerna kami.' Nggit ia ngaloken pemindon kalak ndai gelah icubaken i bas 10 wari. Kenca enggo seh si 10 wari ndai, teridah maka ulin rupana dingen mbestangen dagingna, asangken kerina kalak si man pangan raja ndai. E maka mulai i bas paksa e nari, ibere penjaga ndai ia terus man gulen-gulen saja. Pangan raja ras lau anggur lanai ibereken man bana. Man anak perana si empat e, Dibata mereken pemeteh ras kebeluhen kerna erbage-bage surat rikut ras kepentaren si debanna. Tambah si e, man Daniel ibereken Dibata pe kebeluhen lako ngertiken pengenehen ras nipi. Bagendam kata Dibata si jadi ogenta, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. I bas kebaktin keluarga enda, enggo sikap kami kerina anak-anakNdu guna ngaloken kataNdu, Tuhan. Ngerana Kam man kami arah kemahenNdu. Ajari kami, gelah iangkai kami kai si mehuli, kai si ngena ate Tuhan ilakoken kami. KesahNdu si Badialah Bapa, si ngerajai kami, si mereken kepentaren ras pemeteh i bas kami ngaloken kataNdu. Terpuji Kam Bapa, i bas Yesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungen man banta ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 43 seh 47, bagenda katana. Melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Perbahan si e, kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Jesus e tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Idayakenna taneh ras erta-ertana, janah duitna ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur, tep-tep wari ia pulung i bas rumah pertoton. Ras-ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Bagenda me kata Dibata si jadi bahan renungenta. Tema umum Pekan Keluarganta tahun 2021 enda ndai ngataken jabu si mehuli. Kerina kita perpulungen, merhat kal kita, ersura-sura kita, jabunta jadi jabu si mehuli. Mehuli hubungen bapa nande, mehuli hubungen orang tua ras anak, mehuli perdalanen kegeluhen jabu e. Tentuna enda perayakenta kerina. Guna ndatken jabu si mehuli, labo turah bage-bage saja. Jabu si mehuli membutuhken perjuangen, pengorbanen, ras kesabaren. E maka i bas kesempaten enda, kita ibabai uga kita banci ndatken jabu si mehuli. Si pertama, perlu lebe sidah kai tantangen-tantangen i bas tengah-tengah keluarganta. Mungkin jabu sada ras si debanna berbeda-beda nge enda tantangenta kerina. Tapi secara umum lit ka nge enda perserina. Tantangen si pertama si gejapken i bas paksa enda, i tengah-tengah situasinta si genduari enda, e me tantangen litna komplikasi COVID-19. melala dampak-dampak komplikasi si terjadi erdandanken pandemi si ialami kita paksa genduari enda. Sebagai contoh, kerina kita ngakui kesuliten ekonomi terjadi secara umum. Bage pe, hubungen sosialta sada ras si debanna pe mengalami perubahan. I bas caranta ersembah man Tuhan pe mengalami perubahan. Tambah pe melala ka nge enda gejolak-gejolak emosi si igejapken kita. Maun lit turah kebiaren erdandanken mbue berita-berita si la bagi ukur ibegi kita. Janah gejolak emosi pe banci jadi erdandanken kita lit i bas tekanen. Pandemi COVID-19 enda betul-betul menekan kita, memaksa kita mengubah kehidupan kita. Si sebelumna labo pernah ipikirken kita jadi i bas paksa enda. Sebagai contoh, genduari erdahin pe harus arah online. Sekolah anak-anak pe arah online. Beribadah pe kita arah online. Bahkan i bas kita memenuhi kebutuhen-kebutuhenta tep-tep wari, megati kel la banci lang kita harus makai online. E makana banci saja nge la kita siap. Sebab sebelumna labo kita belajar kerna teknologi, tapi i bas paksa enda kita ipaksa harus bisa, harus hidup di tengah-tengah teknologi. Jadi mungkin enda pe menjadi tekanan tersendiri, seh makana gejolak emosi kita tidak stabil. Janah enda rusur kal berdampak i bas tengah-tengah jabu-jabunta. Em ia tantangen. Si peduaken e me tantangen hedonis. I ja i bas paksa enda manusia sangat mengedepankan, sangat menuntut hidup bahagia, bisa menikmati erbage-bage kenikmatan-kenikmatan doni. Hampir semua orang ingin hanya kenikmatan dan kebahagiaan hidup yang ditawarkan oleh dunia. Seh makana lanai kita tahan, lanai kita sabar adina lit kiniseran i bas tengah-tengah kegeluhenta. Janah enda pe siidah erbahanca melala terjadi perceraian i tengah-tengahta. Sitik saja mesui atena, la bagi ukurna pasangenna i bas tengah-tengah jabu, mis nina i bas ukurna, "Buat apa saya menikah kalau hanya untuk menderita?" La ia megenggeng i bas kiniseran e. Enda tantangen si peduaken. Tantangen si peteluken, e me berhala digital. Kita nggeluh i tengah-tengah digital, teknologi canggih, informasi yang sangat terbuka. Melala kal sialoken kita informasi-informasi, berita-berita si erbahanca makana maun kita ndabuh ku bas percuban ntah pe ujian. Bage pe arah litna gadget si harus sipake erbahanca nterem kalak kecanduan gadget. Arah kerina tantangen enda ndai, kai si harus silakoken gelah kegeluhen jabunta banci mehuli? Si paling penting guna menghadapi tantangen enda ndai, uga kita keluarga-keluarga mempersiapken spiritualitas keluarga. Kerembakenta ras Dibata. Adi ngerana kita kerna spiritualitas, erlajar kita arah spiritualitas Daniel. Daniel i bas tantangen si ihadapina i tengah-tengah kerajaan Babel, ia ikondisiken harus mengikuti pola hidup, pola makan kalak Babilonia. tuntuten kalak Babilonia enda ndai sangat berbeda dengan tuntuten keagamaan, kepercayaan, ras undang-undang i bas tengah-tengah agama kalak Jahudi si ianut Daniel. Tetapi Daniel tetap komit. Kai si enggo ianutna, tuntuten agamana ipenuhina. E makana itulakna kebiasaan-kebiasaan kegeluhen kalak Babel, janah nina ia tetap bertahan mengikuti aturen agama Jahudi. Jadi, i bas ia komitmen ndalanken tuntuten keagamaenna, Tuhan tuhu-tuhu erkeleng ate man bana. Tuhan nampati Daniel. Tuhan memakai orang-orang yang ada di sekitar Daniel guna nampati ia. Sebagai contoh, i bas ogenta ndai siidah Aspenas ipake Dibata, seh maka Aspenas mesayang metami kal ia nandangi Daniel. Kai si ipindo Daniel isampati Aspenas, gelahna Daniel tetap nggeluh rikutken aturen agama. Enda me siidah ulih spiritualitas yang kuat. Bage pe siidah i bas bahan khotbahta ndai, gereja mula-mula nggeluh i bas tengah-tengah kiniseran. Kalak Kristen, kalak si tek man Jesus tupung e, igas-gasi, ikataken bidat. E makana i bas tantangen si hadapina, uga kalak Kristen mula-mula enda ndai tuhu-tuhu ia rembak ras Dibata. Adina siidah i bas ogenta enda ndai, lit piga-piga hal kebiasaan, pola kehidupan agama Adina sinen i bas ogenta, banci siidah uga gereja yang sangat ideal yang ditunjukkan oleh orang-orang percaya. Siidah piga-piga hal i bas renungenta. Si pertama, maka jemaat mula-mula sangat tekun dalam persekutuan dan penyembahan kepada Tuhan. Enda me si jadi gegehna. Tutus ia pulung. Tiap-tiap wari ia pulung ngorati Kata Dibata. Tiap-tiap wari ia pulung guna saling berbagi. Kai si lit i bas ia, e jadi bagian man temanna. Jadi siidah makana persekutuan i tengah-tengah jemaat mula-mula enda ndai persekutuan yang sangat berkualitas. Setiap hari mereka berdoa. Engkai makana ia tutus kal tuhu-tuhu ertoto? Sebab igejapna, labo ia ergegeh, adina kin ia ernalem man gegehna jine. Tuhu-tuhu igejapna, makana Dibata ngenca ngasup nampati ia, mbereken gegeh bage pe dinamika si mehuli i tengah-tengah persekutuanna enda. Jadi, enda me salah sada ciri dari jemaat mula-mula. Tuhu teridah kebersamaan yang sangat berkualitas i tengah-tengah perpulungen e. La sekedar pulung-pulung saja, tapi memiliki makna yang dalam. Ras-ras ia ertoto, ras-ras ia ngoge Kata Dibata, ras-ras ia ngalaken tantangen-tantangen sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan Yesus. Jadi, enda me siidah sada ciri gereja si pemena, e makana ciri si peduaken e me gereja yang berbagi. Kai si lit i bas ia, ertana, tanehna, ibagikenna man temanna rikutken perluna. Jadi, kai kira-kira si njemba perpulungen enda berbagi? Apakah karena kelebihan yang mereka miliki? Atau memiliki obsesi-obsesi yang lain? Tentuna lang. Palasna ia berbagi sada ras debanna, sebab la malem atena adi ia sendiri ngenca berkecukupan, berlebihan, sementara temanna si debanna berkekurangen. Jadi palasna e me mekuah ate, belas kasihen. Jadi enda me ciri si peduaken si idah, ras si peteluken teridah i je melala tanda-tanda sengget, kejadin-kejadin si mbelin si lakoken rasul-rasul. Kai si ialami perpulungen si pemena enda labo mesti seri i bas jaman genduari enda. Adi ngerana kita kerna mujijat ningen, labo hanya hal-hal yang spektakuler yang kita katakan mujijat, misalna enggo mate ndai je, totoken keke. Bukan hanya itu mujijat. Mujijat akan terjadi sesuai dengan kebutuhan pada waktu dan kesempatan yang ada. Perpulungen ni Tuhan, gereja si pemena enda ndai, jadi ate kalak kerina natap-natapsa. Kai si lakokenna jadi kesaksin si mehuli. E makana tep-tep wari tambah kalak si erkiniteken man Tuhan Jesus. Karena jemaat mula-mula menunjukkan gaya hidup si mehuli, si ngena ate manusia, si ngena ate Dibata. Em erbahanca gereja bertambah dan berkembang. Perpulungen ni Tuhan, keluarganta e me gereja si kitik ninta rusur. Keluarganta e me irisan-irisan daripada gereja secara umum, secara universal. Gereja dibangun dari keluarga-keluarga. E maka keluarganta e me gereja. Keluarganta selaku gereja pe harus ncidahken ciri-ciri bagi jemaat mula-mula enda ndai. Uga kita i bas tengah-tengah jabu tutus pulung ras kerina anggota jabunta. Uga kita membangun spiritualitas kita. Spiritualitas adalah pilar yang menopang kehidupan keluarga kita. Adina paguh pilar ntah tiang e, maka jabunta pe paguh. Tapi adina rapuh tiang e, maka jabunta pe rapuh. E maka spiritualitas sangat menentukan kehidupan keluarga. Uga kita ndatken spiritualitas si mehuli i bas jabunta, e me pulung, ras-ras kita ras anggota jabunta erbahan kebaktian. I bas kita ngelakoken kebaktian i bas jabunta membutuhkan kesadaren. Lanai bo lit ise pe ngiah-ngiahisa. Kita sada jabu me si mpereh-reh ukurta, uga gelahna jabunta enda tutus tuhu-tuhu ersembah man Tuhan. Labo nari lit si ngawasisa, la lit nari si mengabsensa. Kita pribadi lepas pribadi, keluarganta dewasa ia ngaturken kegeluhen peribadahen. E maka i bas kesempaten enda tole pe iajuk kita kerina. Uga kita keluarga-keluarga pulung ngelakoken kebaktin i bas keluarganta. Sigejap nge melala tantangen adina ngerana kerna erbahan kebaktin i bas keluarga. Rusur ninta terlalu sibuk. Kerina anggota jabu memiliki agendanya masing-masing. Janah tupung kita ngiahken anggota keluarganta, la ka mis ralo, la mis ue nina, tapi lit ka perlawanen-perlawanen. Enda kerina menjadi tantangen i bas kita ngelakoken kebaktian keluarga. Arah pekan keluarga enda kita isadarken. Tanpa spiritualitas yang kuat, kita tidak akan mampu menghadapi tantangan-tantangan kehidupan. Tole pe kita ibaba, uga kita menata kehidupan keluarga kita, gelahna erbahan kebaktian e menjadi satu sukacita. Jadi keriahen man kerina anggota jabu, lanai lit si jungut-jungut, ntah anak pe si mekisat. Tapi kerina anggota jabu enggo ersada pengidahna, idalanken kebaktian e alu ermeriah ukur. Mari kita katakan kepada anggota keluarga kita bahwa keluarga kita ini adalah sekolah. Sijadiken keluarganta inganta sekolah. Inganta menguji coba kehidupan. Keluarganta jadi laboratorium kehidupan. I bas tengah-tengah keluarga melala kita erlajar. Kita belajar tentang mengelola konflik di tengah-tengah keluarga. E maka bicara jumpa pe kari kita konflik i darat ah, kita sudah memiliki pengalaman, kita sudah pernah menguji coba di tengah-tengah keluarga kita. I bas tengah-tengah keluarga, kita enggo biasa ilatih menghadapi kesulitan-kesulitan secara bersama, menghadapi kesulitan alu gegeh penampat Dibata. E maka, bicara i darat ah pe kari, anggota keluargata e menghadapi kesulitan. Ia enggo terbiasa mengandalkan Tuhan, berdiskusi, berbicara satu dengan yang lain, sebab enggo pernah ilakokenna i bas tengah-tengah keluargana. Melala hal si banci sipelajari i tengah-tengah keluarganta, si jadi asamta ndalani kegeluhen tep-tep wari. E maka, senina ras turang, jadikenlah keluarganta ingan pulung, inganta jumpa ras Dibata, inganta jumpa ras anggota keluarga. Me sangana kebaktian e ka ngenca kita banci ras-ras ngerana, ras-ras saling menguatkan. I bas kita kebaktian bersama ras keluarganta, i je pe terwujud quality time. Adi genduari dehndu enggo mekap enda ijembaken rusur quality time, quality time. Kebersamaan kita tidak lagi diukur dari seberapa lama kita bersama, tetapi seberapa bagus kualitas kebersamaan kita. E maka, arah ibadah keluarga situhuna kita sedang membangun quality time, waktu yang berkualitas bersama dengan keluarga kita. Janah pe, mari sidah perpulungen ni Tuhan, maka keluarganta e me ertanta si mehergana. Keluarganta me kebahagiaan hidup kita. Keluarganta me kebanggaan kita. E maka biasa kal nge enda sipamerken, lit foto keluarga si ncidahken uga keutuhen keluarga e. Megati iposting ritual-ritual ataupun kegiatan-kegiatan si terjadi bas tengah-tengah keluarganta, si ncidahken em tandana kita bangga nandangi keluarganta. Karena memang keluarga adalah harta kita yang paling mahal. Guna si e perpulungen ni Tuhan, kai pe silakoken, kai pe sikorbanken, gelahna keluarganta e mehuli. E maka arah pekan keluarga enda, sijadikenlah keluarganta jadi keluarga si erkemalangen man Tuhan. Tantangan-tantangan yang kita hadapi tidak lagi kita tangisi, lanai e simorahi, tapi justru tantangan itu kita pakai menjadi sebuah peluang, sebuah kesempatan i bas tengah-tengah jabunta guna mempererat satu dengan yang lain, untuk mendekatkan diri kita, keluarga kita ras Dibata. Jadi, mari selamat bertumbuh spiritualitas i bas tengah-tengah jabunta. Amin. Mari ras kita ertoto. Enggo ialoken kami kataNdu, Tuhan, suanken enda jadi gegeh ras pe penyemangat i tengah-tengah keluarga kami. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Mari siakuken pengakun kinitekenta raduken kerina kalak Kristen ninta dage ras-ras, aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata selaku mahluk si rukur." I bas kita ngendesken persembahen, rende kita Kitab Ende-Endenta nomor 272. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Mari ertoto kita i bas pertoton persembahen syafaat ras penutup. Persembahen kami iendesken kami man bandu, Tuhan. Persembahen kami enda ncidahken maka geluh kami enggo ipasu-pasundu, melala pemere-pemerendu si enggo ialoken kami. Sada bagin iulihken kami man bandu, Tuhan. Alokenndu dingen Kam ipermuliaken arah persembahen kami. Bapa, ertoto kami kerna kegeluhen bangsa kami, bangsa Indonesia. Tuhan, ngataken bujur kami man bandu, sebab ianugerahkenndu man kami bangsa si makmur, kaya, terlebih-lebih i bas paksa enda, igejap kami melala kal kemajuan-kemajuan i tengah-tengah bangsa kami. E maka pasu-pasu Tuhan kerina pemimpin-pemimpin bangsa kami, gelah tetap tambah kepentaren i bas ia memimpin bangsa kami. Bage pe kegeluhen negara ras gereja, i ja kami gereja pe itempatken i bas tengah-tengah bangsa enda. Megati denga lit jadi, Tuhan, kesuliten-kesuliten i bas membangun gereja guna ndatken izin beribadah. Tuhan, mekuah min atendu, maka Kam tetap si erdahin i bas tengah-tengah bangsa kami, gelah bangsa kami, mulai i bas pemerintah kami, bage pe kerina warga Indonesia, banci ngergai erbage-bage agama i bas tengah-tengah bangsa kami enda. E maka Bapa, Kam pe si mpengasup gerejandu, mereken peran si mehuli i tengah-tengah bangsa kami, ngasup kami gerejandu jadi sira ras terang i bas bangsa Indonesia enda. Bage pe ertoto kami, gelah kerina ngawan perpulungen i bas belang-belang GBKP enda, ersada ukur kami kerina i bas jabu. Terlebih-lebih ngasup kami ngelumbaken pentingna kepulungen kami i bas tengah-tengah jabu, ngorati katandu, ngerana kerna erbage-bage hal. E maka Tuhan, pelimbarui gerejaNdu. Ertoto kami kerna perpulungenNdu kerina, khususna perpulungen i bas Runggun Pasar Pitu enda. Tuhan, Kam si mbereken kejuah-juahen man kerina anak-anakNdu. Adina lit ia i bas keadan sakit, Tuhan si nampati ia, mbereken gegeh si mbaru, madan ia i bas penakitna nari. I bas kerina kecibal kegeluhen kami, Tuhan sajalah si jadi penalemen kami. Bapa, dengkehkenNdu pertoton kami, iendesken kami bas gelar Tuhan Yesus, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemilah salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Tuhan mpegegehi kam arah pasu-pasuNa, aloken pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babundu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktin Pekan Keluarganta enggo erkedungen i bas wari si pemena enda, ras-ras ka kita ngikutisa wari si peduaken, wari si pepagi. Tuhan si masu-masu kita kerina. Salom.